Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Berarti bak beungoh nyoe Teungku sebagai wali. Wali si nyak nyang keuneuk meukeuluwarga. Peue nan nyak? Rusnah. Rusnah. Nan droeneuh? M Adam. M Adam. Rusnah binti M Adam. Jadi, pertama sekali, nyoe posisi Teungku nyoe aneuk keu Rabaru. Aneuk nyan berarti aneuk kandung. Nah, berarti nyang payah taperhatikan ilée, pertama sekali, salah saboh rukun nikah adalah beuna wali. Makna rukun nikah beuna wali, han sah nikah apabila hana wali. Wali nyoe nyang paling pertama sekali adalah ayah. Dan disyaratkan bak wali nyoe adalah bék na bak geuhnyan, yaitu fasé. Nyan pertama sekali lé. Bak wali. Peue makna fasé nyoe? Makna fasé adalah geutanyoe bila melakukan saboh dosa mantong, ya, artinya dosa rayeuk, nyan ka geupeunan tanyoe fasé. Walau tapeubuet sigoe keudeh. Ya, dosa rayeuk contoh jih lagée berzina, tacue-meucue, merampok, membunuh, kemudian minum minuman keras. Ya, nyan termasuk dosa besar. Ka deungon sigoe tapeubuet dosa nyan, geutanyoe langsung, peue nan geukheun, jeuet keu fasé. Termasuk lom tinggai seumayang. Ya, tinggai seumayang, seumayang limong watée, seumayang suboh, seumayang luhô, segala macam nyan juga, peue nan geukheun, jeuet kepada penyebab tanyoe fasé. Maka nyang geusyaratkan dalam geutanyoe wali bék na fasé. Bék na fasé bak geutanyoe. Artinya geutanyoe beuna lam ibadat, misalnya, beuna seumayang, beuna tapuasa, di saat ka wajib haji, ka tatunaikan haji. Nyan pertama sekali syarat nyang beuna bak sidroe wali. Maka, masa gohlom nyan ilôn nyoe teuma sebagai perwakilan Teungku KUA. Karena memang hana geutes keudroe geuh, ka geuyue bantu bak kamoe kan. Lagée Fatihah nyan kiban Teungku? Fatihah. Pada mailée nyang peureulée geutanyoe kaji uroe nyoe paling kureueng lé masalah rukun seumayang lé. Jadi seumayang nyoe na limong boh watée, cara peubuet sama mandum, cuma beda rakaat. Jadi ci jinoe pertama sekali dalam geutanyoe taseumayang nyoe watée ka tadong keudeh. Sigohlom tadong na limong boh syarat nyang beuna bak geutanyoe adalah beuna, yaitu menutup aurat. Tidak taseumayang beumenutup aurat ilée. Nyang keudua, geutanyoe beusuci badan daripada hadas kecil dan hadas rayeuk. Kemudian nyang keulhée lom, geutanyoe beumeuhadap kiblat. Nyang keupeuet, beusuci teumpat. Nyang keulimong, beusuci pakaian. Ya, beusuci pakaian limong boh syarat. Oh, beukaitan ngon watée. Beukaitan ngon watée. Jadi, ban ka na limong boh syarat nyan bak geutanyoe, nyan ka baru jeuet seumayang. Nah, begitu tatamong lam seumayang, teukeubi, Allahu Akbar. Usalli fardhu dhuhri arba rakaatin, mustaqbilal qiblati lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Maka watée lé geutanyoe tatakbir, hinan na taniet. Taniet peue sengaja lam seumayang peureulée leuhô. Ya, lhée macam taniet. Kasad, ta'arud, ta'yin. Ya, sengaja lam seumayang peureulée leuhô peuet rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Taniet sigoe ngon teukeubi. Lheueh nyan, lheueh teukeubi tabaca nyang sunat pertama sekali, yaitu doa iftitah. Allahu akbaru kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Bah habéh nyan, maka talanjut lom dengan tabaca Fatihah lé. Fatihah. Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Ya, sampai habéh. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jadi, nyang Fatihah. Karena jih meunoe jih Fatihah nyan pertama sekali, nyan rukun seumayang. Nyan nyang paling utama geutanyoe beutôi-beutôi tapelajari. Teuma meunyoe lagèe ayat-ayat teuk sunat memang jih. Cuma meunyoe ka tabaca lé geutanyoe nyan wajéb, meunyoe ka tabaca nyan ka, peue na geukheun, ka wajéb tapeuruh. Ka tabaca, maksudnya ka wajéb tapeuruh. Teuma meunyoe lagèe Fatihah nyoe hana jeuet hana tabaca. Payah baca. Mesti beutabaca jih sabab jih rukun. Hana tabaca ka hana sah seumayang teuh. Ha, maka lagèe ayat, mesti ayat hana tabaca sah seumayang. Tapi meunyoe ka tabaca harus beutôi nyang tabaca nyan. Ha, baik dari segi huruf, dari segi makhrajul huruf, segala macam nyang beutôi-beutôi tabaca. Ya, nyoe lôn tanyong nyoe ban huköm nan seumayang kiban na idong. Idong. Ya. Meuseu geukheun lé Teungku KUA, hai biasa ureueng nyoe ilong mah na dujeuet kan. Geukheun lé Teungku KUA meunoe geukheun. Nanti meusumpah droe nan seumayang. Kiban aju? Ha. Nyang sumpah baik. Ha, meunoe-meunoe. Mesti beutôi-beutôi seumayang na beutôi-beutôi. Na tinggai-tinggai? Na tinggai sigoe-goe cit, tak ubah. Nyang tinggai, biasa tinggai putra? Nyang tinggai, ilong jan-jan nak dikira aju. Jan-jan na nyoe meja. Sigoe-goe. Ya. Nyang geuboh na cit sigoe-goe. Tak tinggai. Ya. Kaba meunoe. Nyoe pai dong seumayang lagèe nyan. Tinggai sabe. Ya, ya. Baru mi ada peringati dah. Ya. Oh, mana ni? Jadi, nyang keu nyan nyang penting that-that lé. Seumayang nyan adalah modal utama geutanyoe. Bahkan singoh watèe maté geutanyoe, nyan pertama sekali nyang geutanyong singoh. Meunyoe nyoe lagèe geutanyoe nyoe, kadang-kadang teungku nyoe jameun na seumayang nyang tinggai, seumayang nyang gohlom takada-kada mandum. Karena geutanyoe uroe nyoe nyang beutôi-beutôi geutuntut, geutanyoe tanggap ju dari droe geutanyoe mandum berdosa uroe nyoe. Ya, jadi tugaih geutanyoe uroe nyoe tabertobat kepada Allah, tataubat, talakèe ampôn, semoga geutanyoe nyoe bèk teumasuk lam ureueng-ureueng fasèk. Nyang hanjeuet tapeunikah aneuk teuh. Nyoe na watèe mantong. Na watèe mantong untuk tapeurbaiki diri. Jumat hanjeuet tatinggai. Seumayang nyan hanjeuet tatinggai. Bila peureulèe geutanyoe ibadah-ibadah laén, berseudeukah segala macam. Ya, maka dalam hal nyoe, nyang cukup peureulèe geutanyoe utamakan adalah beuna bak geutanyoe taubat. Cuman pakriban nyang geukheun taubat? Taubat nyoe adalah beuna bak geutanyoe, yaitu lhèe peukara. Nyang peurtama lé geutanyoe beumeunyeusai teuh. Ha, geutanyoe beumeurasa meunyeusal teuh. Makna meunyeusal peue? Paleng kureueng taklik. Ya, taduek ateueh tika seumayang, taklik, tamubae dan lakèe amphon bak Allah. Ya Allah, dumnoe umu lôn ka neubi keu Droeneuh, dumnoe dosa ka lôn peubuet. Umu lôn 60 thon, lôn le seuhat deungon sakét, tapi lôn le lôn peubuet desya keu Droeneuh. Ya, nyan taduek ateueh tika musala, talakèe amphon. Man han geupeuamphon. Meunyoe hana taklik talakèe amphon, han geupeuamphon. Nyang keudua, tameujanji lam até tanyoe han beutôi-beutôi han lôn ulangi lé desya nyoe. Beutôi-beutôi han lôn ulangi lé, beutôi-beutôi han lôn peubuet lé desya nyoe, tameujanji lam até tanyoe. Han taulangi lé. Ya, berjanji untuk tidak melakukannya lagi, kemudian menyesali terhadap segala dosa-dosa, dan yang terakhir adalah meninggalkan, tatinggai buet nyan. Buet nyang ka tapeubuet meuseu barokon putra, barokon tanyoe sering ngon luweue puntông jinoe bèk lé. Barokon tanyoe sering ngon pulom. Sering kadang-kadang bukak teuh aurat jinoe bèk lé. Barokon kadang-kadang sering geutanyoe, peue nan kheun, tinggai seumayang jinoe bèk lé. Tinggalkan ata nyan. Nyoe berarti na watèe mantong. Cit dukukheun Fatihah lé, sigoe trok. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. na'budu wa iyyaka. Ya, bak du bèk panyang. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Istimewa lôn kheun tu. Bismillahirrahmanirrahim. Sini kira. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nyoe ka jeuet nyoe lé kan, karena na nikah baru nyoe kan. Jadi, lasau kheun balik tu. Nyan bak Teungku Yasin na ék beuet kah? Bak Teungku Yasin na ék beuet. Ileuen jalu. Nah. Teuk lé yue bubeh lé bak Teungku Nasir, bak Teungku Yasin teuk. Ha, meunan. Beuh. Jadi nyoe teuk lasau kheun balik lom tapeupah kiban cara lafai nikah. Meunan balik ka hana tu'oh lafai nikah teuk. Ha, meunan. Lasau kheun. Lasau kheun. Lasau meutueng nyoe. Ha. Rasi kah? Ha. Nyoe bèk lé deungon-deungon seumayang. Bèk lé deungon-deungon seumayang, bèk pakaian-pakaian lagèe lôn peugah bunoe taubat, lakèe amphon bak Allah. Nyang lheueh seumayang meudoa sabe-sabe, "Ya Allah, neupeuamphon dosa lôn, neupeuamphon dosa lôn." Bèk prim lagèe sabe-sabe.